La fiancée du marin. Légende canadienne. C'était un pâle soir d'automne. Sur la vague qu'elle talonne, comme un corsier, une barque, svelte et légère, glissait, suivant l'étoile chère, au automnier. À la nef, d'une voix plaintive, deux femmes, pleurant sur la rive, dirent adieu. Quittant la plage solitaire, elles vinrent à leur chaumière, en priant Dieu. Quand le soleil aux flots limpides vint montrer, se levant splendide, son disque d'or, la nef poursuivait son voyage, et les deux femmes du rivage priaient encore. Oh mon Dieu, disait la plus vieille, sur tous ces jours que votre œil veille, c'est mon seul fils. Son frère, un jour, quitta sa mère. Hélas, sur la rive étrangère, je l'ai perdu. Dans les misères de la vie, il est de ma force affaiblie, le seul soutien. Faites, Seigneur, que dans son âme, il conserve la sainte flamme du vrai chrétien. Mère de Dieu, ma protectrice, au matelot vierge propice, disait tout bas, une voix fraîche et gémissante sur les flots, dans sa course errante, guidait ses pas. C'est mon fiancé, c'est mon frère, et pour moi, pour elle, sa mère, gardez-le nous, pour nous, par la douleur glacée, qui prions, pauvres et délaissés, à vos genoux. Mort, cette voix fraîche et sonore, qui mêlait au chant de l'aurore ses purs accents, c'était une pauvre orpheline, trouvée au pied de la colline, sur les brisants. Un soir, après un jour d'orage, on entendit sur le rivage de faibles cris. La mer, roulant comme une lave, avait apporté cette épave dans ses débris. Sous le toit de la pauvre femme, qui près d'elle exhalait son âme en longs sanglots, elle avait passé son enfance auprès du marin dont l'absence causait ces mots. Au premier jour de sa jeunesse, des rêves d'or de la tendresse, son cœur bercé, répondant aux vœux de sa mère, lui montra bientôt dans son frère un fiancé. Cet amour toujours fidèle, elle était douce, elle était belle, comme Lia, et, comme toi, parant sa tête, elle semblait pour le ciel prête, Ophélia. Quand elle allait dans les prairies, à l'heure où des roses fleuries lui la splendeur, devant cette pure auréole, le lys, inclinant sa corolle, disait « Ma sœur ». Quand elle allait au champ agreste, seule avec son gardien céleste, divin appui, du ciel l'immortelle phalange se demandait quel était l'ange, d'elle ou de lui. La vertu dans ce cœur candide brillait comme le flot limpide d'un lac d'azur, et le mal qui partout s'attache ne put jamais mettre une tache sur son front pur, car cette âme chaste et sereine ne ressentit jamais la peine d'un seul remords. Au souffle de Dieu qui l'inspire, son cœur rendait comme une lyre de 12 accords.